Smeraldi Leone, sei il mio leone Poi si nasconde sotto le coperte Lo cerco, mi assale alle spalle, ruggisce e graffia Poi si ferma, all'improvviso silenzioso Mamma, mi dice in gran segreto Chiudi gli occhi Un regalo E mi prende una mano Un dito Non te lo levare Mai E Dio, all'indice Porto un anello di plastica Verde